Llyfr Du Caerfyrddin. Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Yn Aberystwyth, dwi'n meddwl. Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Yn Aberystwyth, dwi'n meddwl.